Kuidas oma nägu rullida ja mis asi üldse näorullik on? Näorullik on selline pool vääriskivist massaaživahend. Ta on raske, sest pool vääriskivi ongi raske. Ja ta on külm. Ehk kui me asetame ta oma näole, siis külma ja surve tulemusena meie vereringe aktiveerub ja meie lümfisüsteemi töö paraneb. Kuidas me siis rullime? Suur rullikots läheb kaelale, väiksem silmale. Ja alati tee oma nägu keskel pooleks. Ja kõigepealt alusta kaelast, alt üles. Võid võtta näiteks number 5, ehk siis 5 kordust, liigud seespoolt välja poole. Seejärel tuled lõualt välja poole. Pöörad rulliku ka ja liigud mööda lõua joont. 5 korda, sa võid teha ka rohkem, aga 5 on selline hea number, millega alustada. Ja siis liigud edasi, 3, 4, 5 ja ülevalt poolt. 1, 2, 3, 4, 5. Nüüd jõudes silma juurde, vahetad väikse rulliku vastu ja silma alt. 1, 2, 3, 4, 5. Ja silma pealt on sinu valik, kas sa tuled mööda kulmuluud või kui sa tahad ja julged rohkem, siis paned silma kinni ja tuled mööda silmalaugu. Aga siis sa pead olema hästi ettevaatlik, et sa ei tee endale kuidagi survega liiga. Ja siis jälle pöörad otsa ja tuled mööda otsviku. 1, 2, 3, 4, 5 ja täitsa juukse piirilt. 1, 2, 3, 4, 5. Ja nüüd lähed teiselt poolt. Ja teiselt poolt ma alati soovitan vahetada kätt. Ka koordinatsiooni saad niimoodi arendada. Liigud täpselt jälle alt, kõigepealt suunaga alt üles ja välja poole. Ja siis mööda lõuga. 1, 2, 3, 4, 5. Ja siit suunurga võid võtta endale märgiks ja liigud kõrvasuunas. 1, 2, 3, 4, 5. Ja nina juurest. 1, 2, 3, 4, 5. Jälle vahetad otsa väiksema vastu ja silma alt. 1, 2, 3, 4, 5 ja silma pealt. 1, 2, 3, 4, 5. Jälle vahetad suurem otsa vastu. 1, 2, 3, 4, 5 ja juukse piirilt. 1, 2, 3, 4, 5. Nüüd tuled tagasi suure otsa juurde ja keskele. 1, 2, 3, 4, 5 ja huuled. Paned suu kokku, lõdvestad ära. Jälgid, et siin ei ole mingit pinget. 1, 2, 3, 4, 5. Ja mida rohkem survet sa annad, seda võib-olla, et paremaid tulemusi sa just siin suupiirkonnas saad, sest kui sul on need väikesed naerukortsud siin, siis just suure otsaga rullides sa väga hästi vabastad pinget ka sealt. Ja mis on tegelikult veel parem kui ühe rullikuga rullimine? Kahe rullikuga rullimine. Ehk sa ei pea ootama, millal pooli vahetada, vaid sa teedki sünkroonis alt üles ja siis seespoolt välja poole. Ja võib-olla veel mõtteaineks sulle see, et vanasti rullik on pärit Hiinast, siis vanasti rulliti nägu ainult, said seda teha eliidid. Ehk siis see on ilutöörist, mis on juba väga vana ja mõelda sellele, et eliitseltskond võis ainult seda kasutada, siis mina usun küll, et see võiks sulle juba öelda, et see toimib hästi. Katseta ise järgi ja üldse pikalt ei pea seda tegema, 5-10 minutit maksimaalselt. Võid teha hommikul, võid teha õhtul, miks mitte teha üldse telekat vaadates. Jälle selline lihtne abivahend. Ja enne veel, kui sa hakkad rullima, siis kindlasti kanna näole mõnda head näoõli. Just selle mõttega, et
Rullik aitab toodetel palju paremini imenduda sinu raku sisse. Nii et kas selleks on näoõli või näopalsam, valik on sinu, aga kindlasti kasuta neid koos.